sesokozane mpepe ke kwana sentene kilo keteka tswalo ya moshemane eno sesokoza go banna motho ke nnete go a bata motho le ke tso sola magao fela o nyahamiswa go tshisa gwa metsi yana go re tsela a tšhisang ka ona ntate a ka o phoqola mmele o ka tswa o botsuwe ha kwa go kena ka mona empa ntho ya bohlokwa ko nkga ha monate nako tsohle ha o ya bathong wa tseba ntate difethwane tsa kgwedi yona ena ya bobedi re a be re kete ka tswalo ya moshemane enwa a ipitsang DJ Cheese tatampana ena e ka e seng Cheese enwa na moshemane enwa a nyafutsang nyafu ke re moshemane enwa mopinyi wa dikunopo sentene mono makianona e tlaba maluti a mashome a mararo fela bona ba tla qala ka hora ya 12 thapama ba tšhaise ka letsatsi le tlhatlhamang ka hora ya botshelela hoseng go ba di sang ga bosuru go tla ba ho bentate mono ga tla ba temonga ka dianya go moshemane eno mo kotatsiya go moshemane eno thank you hlawele senyena ya phitsi mono re tla ba le bashanyana bana na bo swakhala o hlawusanta o fure ka mane re tla ba le bashanyana bana bashemane bana ba repang bana ba o tlang ntho tsenana re tla ba le bashemane ba bang hape ba kgopa haholo ba tantsha bashemane bana ba robeyang bana bashemane bana ba shapang botsipa-tsipa bashemane bana ba ipitsang ka go ke di-KTA kinisi mono le di-revolution ha re lo kete ka banna tswalo ya tatampane ene ka nthene re sena le bonnete gona o motho o thokolosi ha re tsebe wa tseba keletso ka ke go motho ha o tseba gore o na le moratuwa ka ba ke kgarebe kapa ke mohlankana ntho e khutshwane e kana o re ke tsena go ngwe no go etsebe o mo fela o go tlo ga kile tswaile dithollo ha o fihla go mo fa di tsebe mmona go bona gona nthona ke motho bana ha eba ke thokolosi ke mohlakunutu le tla o tula bane yona e tshaba tswa ye dithollo ke a tseba bona le hlolo hanga ka dianya bona ga bona le hlolo ba bang ba